Kotahi tau kua pahure i te pupuhitanga o Layken Kelly Tūmarae e ngā pirihimana i waho ake i te urupā o Ōmahu i Heretaunga. Heoi, katahi tonu nei ka puta mai ngā whakamārama mō tōna matenga. Ā, tērā te whakatau kāore ngā pirihimana i whai i ngā tikanga haumaru i mua i te pupuhitanga o te tama nei. Tuia ki tērā, kei te pātai rā ētahi, e hia rawa ngā matā i ū ki tana tinana, arā ki te tinana o Tūmarae, i tōna pupuhitanga. He kotahi tau te whānau nei e tatari ana mō wētahi whakamārama mai te ture mō te āhua i pūhia ai tā rātou tamaiti, a Layken Kelly Tūmarae. Nobody's been to us. Nobody's told us anything. Hei tāna anō, he rua wiki noa kua pahure mai tana whakapā atu ki te ture mō tētahi whakamārama, inā te pukuriri i puta kē te kōrero ki te motu i mua i te whānau. All I knew is that Layken had been shot twice, um, he had a high speed chase. Inā i roto i te mārohatanga i ngā kākahu o tā rātou tamaiti. When we opened the box on Saturday, All the bullet holes we had found in the clothing, I don't believe any of them were smoke burns. Te āhua nei he maha ake nā pātai i nā whakautu. I te rā nei kai te whakatenetene tonu te ture ki te kōrero mō tērā take. There are other holes in the clothing but I don't intend to enlarge on that at this stage. Don't intend to be drawn on any further detail about the injuries and the shots other than confining it to the abdominal shot and the thigh shot which were the cause ultimately of Laken's death. He kotahi tau kua hori, ā, ko te pātai, he aha e noho tapu tonu nei na whakamārama? Ko te hiahia a te ture, ki te noho wahangū mō tēnei take kia mutu rawa nā tirotiro a te kaiwhakawā tirotiro tūpāpaku, kātahi rātau ka āhei ki te kōrero tahi me te whānau. Nah. No I don't. They did that on TV, they might as well tell everyone. We actually haven't been told ourselves from them. Even to this moment, no contact today. Ko te hiahia noa a te whānau kia kōrero tika te ture ki a rātou, ahakoa te aha. Peata Melbourne, Te Karere.